Artur Zawisza urodził się w 1809 roku w Sobocie, w Modrzewiowym dworze na Kopcu. Sobota była wówczas miastem. Artur miał dwóch braci. Po śmierci ojca ogromny wpływ na wychowanie chłopców miała ich matka. Wpajała im, że posiadane nazwisko zobowiązuje do przestrzegania cnót rycerskich. Często przypominała im słowa Juliana Ursyna Niemcewicza. Przysłowiem było bojów towarzyszy, polegaj na nim jakby na Zawiszy. Nie przypadkiem, bowiem ród Zawiszów wywodził się od słynnego rycerza spod Grunwaldu.